Ni na, yog li cas los koj yuav tos kom tau kuv li no ces kuv thov koj thiab es thov koj ua lub siab ntev mloog kuv hais ob peb lo lus kom tag tso es koj yuav tom kuv los koj mam li tom kuv os nawb. Kuv qhia rau koj paub hais tias kom koj tsis txhob tu siab rau koj tus kheej es koj tsis txhob xav tuag, vim hais tias peb txoj kev ua neeg nyob no txoj sia muaj nuj nqis tshaj plaws li. Peb tsuas yug los ua ib tiam xwb. Koj niam thiab koj txiv nkawd, kuv xav hais tias nkawd yeej hlub koj tshaj plaws li, nkawd yeej tsis tso koj tseg es koj txhob chim siab, koj txhob xav tuag. Hnub no kuv rov cawm tau koj dim lawm, yuav yog ib qho zoo uas koj yuav muaj hmoo rov qab tau ntsib koj niam thiab koj txiv, es koj tsis txhob chim chim siab, koj tsis txhob xav hais tias yog koj ua nab nyob ces yog txoj hmoo phem es koj tuag thiaj yog qhov zoo os mog. Kuv li, kuv tsis muaj me tub me nyuam, kuv tsis muaj txij muaj nkawm, tsis muaj ib tug txheeb ze nyob qhov twg, kuv twb tseem ua neeg nyob, kuv twb tseem tsis xav tuag, es kom koj ua tib zoo xav, tsis txhob ntshaw rau qhov txoj kev tuag mog me nab. Txawm koj niam koj txiv yuav tsis hlub koj, tab sis lawv twb yug tau koj los lawv twb muab tau txoj sia rau koj. Zaum no koj twb loj, koj twb txawj mus nrhiav noj nrhiav haus, koj twb yuav tuag tsis tau lawm, es koj tsis txhob chim chim siab. Yog koj xav hais tias koj yuav tuag, ces koj yeej yuav tuag mus li os mog, es koj yuav tsis rov qab tau los ua nab li ko ntxiv lawm es kuv twb ua tau koj ciaj lawm, es koj tsis txhob chim chim siab kav tsij los ua nab. Yog koj tsis muaj niam muaj txiv pub rau koj noj koj haus los koj txhob chim chim siab, koj nrog kuv nyob kuv mam li khwv rau koj noj koj haus. Kuv twb hlub hlub koj, kuv twb tsis muaj me tub me nyuam es koj tsis muaj niam muaj txiv ces koj nrog kuv nyob xwb los mas. Ab, cas tus pog laus no es nws yog neeg xwb es nws tseem los cawm kuv, es kuv niam kuv txiv kiag lawv twb khiav kuv mus tag, nkawd twb muab kuv tso pov tseg ua ntsuag ciaj, es tus pog laus no nws yog nws neeg, nws yog nws leej twg, nws tseem los khawm kuv tu, rov cawm kuv txoj sia, pub zaub pub mov kuv noj. Yog kuv tom nws no ntshe kuv yuav npam rau lub ntuj daim av no, kuv yuav tom nws los tsis tom ne? Tus niam tais laus, kuv thov txim ntau ntau os, twb yog kuv chim chim siab heev li es kuv thiaj li tuag, tab sis koj ho rov los cawm kuv ciaj es kuv chim chim thiab kuv npau npau taws rau koj es kuv thiaj li ua tau yuam kev, tab sis thov txim os. Txij hnub no mus kuv mam li tsis tom koj lawm, tab sis kuv thov koj ib yam dab tsi puas tau os? Kuv yeej tsis muaj niam muaj txiv tiag tiag li, kuv tsis muaj chaw mus lawm os, es kuv thiaj li yuav tuag, es koj rov cawm kuv ciaj, es yog koj kam no ces thov kuv nrog koj nyob ntawm no, es koj pub zaub pub mov rau kuv noj, es kom kuv ciaj thiab kuv muaj sia, es thaum twg yog kuv muaj chaw mus kuv mam li mus os tus niam tais. Kuv thov koj zam txim rau kuv os, rau yam uas kuv tau ua dhau los no rau koj, ntshe ua rau koj ntshai dhau heev lawm os. Txij hnub ntawd los ces tus nab thiab tus niam tais laus nkawd ob leeg nkawd thiaj li tau ntaus kev phooj ywg, cog kev phooj ywg zoo zoo tuaj lawm lauj. Ces hnub dhau hnub, hmo dhau hmo, dhau mus ua hli mus ua xyoo, ces tus niam tais laus ntawd nws pub pub rau tus nab noj tus nab haus. Tus nab saib saib tus niam tais laus ntawd ib hnub dhau ib hnub, ua cas tus niam tais laus ntawd lub siab yuav zoo ua luaj li. Mus pom pes tsawg tus nas tus noog tuag qhov twg los coj mus faus kom muaj ntxa tag. Mus pom pes tsawg tus tsiaj tus txhu nyob qhov twg yuav tuag los cawm tag li. Ces ua rau tus nab ntsia ntsia tus niam tais laus ces tus nab hlub hlub tus niam tais laus lauj. Ces tus nab thiaj li seev seev hais tias, Ab, ua cas kuv yuav hlub tus niam tais laus no ua luaj ne? Kuv yog ib tug me nyuam nab xwb, kuv tsis muaj tes muaj taw, kuv tsis paub pab nws ua liaj ua teb li. es kuv niaj hnub nyob noj nyob haus rau nws pub kuv noj kuv haus xwb es kuv yuav ua li cas kuv thiaj pauj tau nws tus txiaj tus ntsim rov qab ne? Tus niam tais, hnub no kuv yuav coj koj mus tom ib lub qhov tsua deb deb nyob xya hnub xya hmo kev ntawm no, es kuv yuav coj koj mus, muaj ib yam dab tsi nyob tod kuv xav muab pub rau koj. Koj hlub hlub kuv, pub kuv noj kuv haus, kuv thiaj li tsis tuag. Tab sis kuv yog nab xwb, kuv tsis muaj tes muaj taw yuav los pab koj ua liaj ua teb. Es koj nrog kuv mus, kuv yuav muaj ib qho khoom plig nyob rau tom lub qhov tsua tod, kuv xav muab pub rau koj, es seb nws puas pab tau koj me me os tus niam tais. Niam tais, tab sis yog wb yuav mus no ces koj ntim mov kom ntau zog nawb, tsam yuav mus ob peb hnub ke es deb deb ces tsam koj tshaib tshaib plab koj mus tsis tau os. Txawm tus nab yuav yog ib tug me nyuam nab xwb tiag, tiam sis nws yeej muaj siab muaj ntsws, yeej txawj xav tib yam li peb cov neeg thiab. Thaum kawg nws pom tau hais tias tus niam tais no yog ib tug tib neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo tshaj plaws li lauj. Ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias nws yuav pab tus niam tais no li cas, yuav pauj tus niam tais no qhov txiaj ntsim li cas rov qab, es thiaj li tsim nyog qhov nws tu thiab pab tus nab no ciaj rov qab los, thiab pub zaub pub mov rau tus nab no noj txhua hnub txhua hmo, es nws thiaj li tsis tuag tshaib. Ces tus me nyuam nab no thiaj li hais kom tus niam tais laus no nrog nws mus, nws yuav muaj ib yam khoom plig me me pub rau tus niam tais laus no. Tus nab hais tias tej zaum qhov khoom no nws yuav pab tau rau tus niam tais no lub neej me ntsis thiab. Ces tus niam tais laus no los nws yog ib tug tib neeg siab dawb siab zoo, tsis nco qab xav txog qhov phem. Nws kuj kam nrog tus nab mus, nkawd ob leeg nkawd thiaj li tau tiv tshav tiv nag. Nkawd mus ib lub hav zoov dhau ib lub hav zoov, ib lub pob tsuas dhau ib lub pob tsuas. Me nab es, wb twb tuaj tau ob peb hnub ob peb hmos no lawm es tsis txawj txog koj lub qhov tsua li os. Zoo li kuv sab sab kuv mus tsis taus li lawm as. Niam tais, siab ntev os, tshuav ze ze xwb twb yuav txog lawm, wb twb tuaj tau ob peb hnub no lawm, tshuav me me xwb ces wb twb txog lawm os niam tais. Nkawd ob leeg thiaj li tau maub nruab hnub hmo ntuj tuaj tsis so li. Thaum kawg nkawd kuj tau tuaj txog ntawm lub qhov tsua uas tus nab xav coj nws tuaj lawm. Tus nab thiaj li tau hais rau tus niam tais laus kom nws saib mus rau hauv lub qhov tsua seb muaj dab tsi nyob rau hauv. Ob nws, tus me nab, yog nyiaj thiab kub los sav? Ua cas es koj ho pom lub qhov tsua no na? Ua cas nyiaj kub yuav ntau tag npaum li os? Kuv laus neej li no es kuv tsuas hnov luag tej cav qhov tsua nyiaj qhov tsua kub xwb es ua cas zaum no kuv tau pom ntawm kuv lub qhov muag lawm na me nab? Tus niam tais, vim muaj koj hlub kuv, cawm kuv txoj sia, pub kuv noj kuv haus, kuv thiaj li tsis tuag tshaib tuag nqhis, es kuv thiaj li ciaj rov qab los ua ib tug nab, thiab rov muaj siab los ua nab nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es kuv tsis muaj dab tsi yuav pauj koj tus txiaj tus ntsim rov qab rau koj, es kuv tsuas muab tau qhov khoom plig me me no rau koj xwb os. Seb koj yuav nqa npaum li cas los koj nqa npaum li qhov koj nqa tau coj mus npaj koj lub neej os. Tus me nab, kuv yuav tej no puas txhaum mas? Es tej nyiaj tej kub no, lub qhov tsua no puas muaj tswv os? Kuv yog ib tug neeg laus, kuv yog neeg dawb neeg huv, kuv Kuv ua neej laus li no, kuv yeej tsis tau mus khaws luag ib yam dab tsi, muab luag ib yam dab tsi li. Es yog kuv khaws ib qho no nws puas yuav txhaum rau lub ntuj, puas yuav txhaum rau leej twg mas? Lub qhov tsua no ua cas koj ho paub es puas muaj tsw os? Tsam kuv khaws es kuv txhaum ne. Koj nqa li qhov koj nqa tau xwb tsis txhaum os tus niam tais. Lub qhov tsua no thiab thaj chaw no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib txwm nyob los laus li ntawd, thiab txij thaum nkawd yug tau kuv los los peb yeej nyob qhov no. Tej no yog peb tej chaw nrhiav noj nrhiav haus xwb os. Tab sis kuv niam nkawd khiav lawm, kuv ib leeg xwb es kuv mus nrhiav nrhiav kuv niam nkawd es kuv thiaj li los tshwm tos koj lawm xwb os. Qhov no tsis muaj tsw os, lub pob tsuas no nws yeej ib txwm xeeb txawm muaj nyiaj muaj kub rau hauv no tau ntau ntau pua lub xyoo dhau los lawm. Koj nqa ib qho tsis ua li cas, tsis txhaum leej twg os niam tais. Koj yog tus neeg siab dawb siab zoo, koj yeej tsim nyog tau ib qho coj los mus npaj rau koj lub neej lawm os. Peb yog nab xwb, peb siv tsis tau tej ko es peb thiaj li tsis siv xwb os niam tais. Tus niam tais laus thiaj li nqa ib co li nws nqa tau nrog nws ob sab tes, ces tus nab thiab tus niam tais laus nkawd ob leeg thiaj li tau rov qab los mus nkawd vaj nkawd tsev lawm. Txij hnub ntawd los, tus niam tais laus thiaj li coj cov nyiaj cov kub uas tus me nab coj nws mus nqa tau los ntawd coj los pauv ua tau ib lub tsev zoo zoo rau nws nyob puag tom nws daim teb. Cov neeg nyob hauv zej hauv zos leej twg ntsib kev txom nyem nyuaj siab li cas los tuaj thov txog ces nws yeej pub nyiaj rau lawv, yeej muab nyiaj rau lawv sawv daws ib leeg ib qho li. Tais, kuv nim hnov teb hnov chaw hais tias koj yog ib tug neeg siab zoo zoo es leej twg txom nyem thiab ntsib kev txom nyem los koj yeej pab tag li. Es zaum no kuv ntsib kev txom nyem lawm, nag hmo kuv tus me ab cia li mob heev heev es tsis pom qab yuav ua li cas li, kuv tsis muaj ib qho nyiaj hlo li thiab. Kuv thiaj xav hais tias yuav tuaj thov koj seb koj pab puas tau me ntsis rau kuv no, es seb kuv puas pom qab coj kuv tus me ab mus kho kom nws zoo rov qab los tais. Me me xwb es nqa mus ces tsis txhob npaj xa rov tuaj lawm os mog. Kav tsij coj mus siv es tsis txaus qhov twg los koj mam nrhiav ntxiv os. Twb tsis muaj ntau, muaj me ntsis xwb los tsis txhob xav li cas. Thaum twg tsis muaj los ho khiav khiav tuaj es yog yam kuv muaj thiab kuv pab tau los kuv yeej yuav pab rau nej sawv daws los mas. Pog, nag hmo es kuv tus txiv nrog lawv mus plob hav zoov es tsis muaj hmoo ho los tsuj ib lub meej es raug nws sab sab kawg li. Ces yuav coj nws mus kho no tiam sis mas kuv tsis muaj ib qho nyiaj nyob ntawm cev li lawm es kuv tuaj thov txais koj ib qho me me coj mus kho kuv tus txiv os. Es yog thaum twg kuv nrhiav tau no ces kuv mam xa rov qab tuaj rau koj nawb. Me me xwb es nqa mus ces tsis txhob npaj xa rov tuaj lawm os mog. Kav tsij coj mus siv es tsis txaus qhov twg los koj mam nrhiav ntxiv os. Twb tsis muaj ntau, muaj me ntsis xwb los tsis txhob xav li cas. Thaum twg tsis muaj los ho khiav khiav tuaj es yog yam kuv muaj thiab kuv pab tau los kuv yeej yuav pab rau nej sawv daws los mas. Tus nab thiab tus niam tais laus nkawd ob leeg tau nyob ua ke los tau ib ntus. Tus nab kuj pab tau rau tus niam tais laus muaj noj muaj haus tsis tshaib tsis nqhis, tsis tau khwv, tsis txom nyem li qub lawm, ua rau tus niam tais laus kuj muaj vaj muaj tsev zoo nrog luag nyob. Nyob nyob muaj ib hnub, tus nab tau los nrog tus niam tais laus tham, thiab thiaj li tau qhia rau tus niam tais hais tias tus nab yuav khiav rov qab mus nws qub zej qub zog lawm. Niam tais, kuv qhia rau koj paub hais tias ntshe kuv yuav rov qab mus kuv qub teb qub chaw, qub vaj qub tsev lawm os. Kuv twb los nrog koj nyob tau ib ntus no, koj los koj nim pab pab cawm kuv dim ntawm kuv txoj kev tuag lawm, ho kuv los kuv twb pab tau rau koj lub neej sawv lawm. Ces zaum no kuv mus es kuv yuav rov qab mus, kuv tsis los ntxiv lawm os. Kuv yuav rov qab mus nyob tom kuv niam thiab kuv txiv peb tej qub chaw tos, seb puas muaj ib hnub kuv niam thiab kuv txiv rov qab los nrhiav kuv, es tiam no seb kuv puas rov qab tau ntsib kuv niam kuv txiv dua ib zaug ntxiv. Es zaum no kuv mus ces kuv yuav tsis rov qab los saib koj ntxiv lawm. Ntuj deb kev ncua ntev, es ntshe zaum no kuv mus ntshe yuav tsis muaj hnub wb rov qab tau sib ntsib ntxiv lawm. Es zoo siab tiam no muaj hmoo kuv tau los ntsib ib tug niam tais siab dawb siab zoo li koj cawm kuv txoj sia os. Me nab, txhob mus, nrog kuv nyob twj ywm ntawm no xwb os. Koj los koj twb tsis muaj niam muaj txiv hlub koj lawm, kuv los kuv twb tsis muaj me tub me nyuam, es wb ob leeg lam sib ntsauv nyob li no xwb los mas, es koj yuav mus rau qhov twg os me nab? Yog koj mus lawm thiab es kuv yuav ua li cas nyob tus me nab? Niam tais, txawm kuv xav nrog koj nyob npaum cas los kuv yog nab xwb, koj yog tib neeg es kuv thiab koj wb nyob tsis tau mus ib sim neej os. Kuv los pab tau koj ib ntus thiab koj los pab tau kuv rov ciaj nab, ces zaum no wb yuav sib faib kev, nyias yuav mus nyias. Kuv yuav rov qab mus nyob tod tos seb kuv puas ntsib kuv niam thiab kuv txiv dua ib zaug ntxiv lawm os. Es kuv zoo siab kuv tau los nrog koj nyob ib ntus li no, es kuv mam li nco ntsoov koj tus txiaj tus ntsim cia nyob rau hauv kuv lub siab mus ib sim os niam tais. Thaum kawg tus nab thiab tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, zaj yeeb yaj kiab ntawm no yog ua qhia tau txog peb ua neeg nyob, yog yus yog ib tug tib neeg siab zoo lawm, thaum kawg yus yeej yuav tau txais txoj kev zoo rov qab.